মৰমৰ ছাত্ৰ ছাত্ৰীসকল তোমালোকক অনলাইন ক্লাছলৈ স্বাগতম জনাইছো আজিৰ পাঠ 1998 চনৰ পৰা 2008 চনলৈ ডিটাৰমিনাৰ্ছৰ ওপৰত হোৱা প্ৰশ্নবোৰ সমাধান কৰা হ'ব ছাত্ৰ ছাত্ৰীসকল আশা কৰো তোমালোক কুশলে আছা HSLC examination 1998 he received help from his teacher many much more he received much help from his teacher he received much help from his teachers I can depend friends I have few a few the few I can depend the few friends I have I can depend the few friends I have the few etu karone byabohar kara hoise jimman কেইজন ফ্ৰেণ্ড আছে বন্ধু আছে সকলোকে নিৰ্দিষ্টকৈ কোৱা হৈছে গাইডেন্স ফ্ৰম ইউ উইল বি এনাফ ফৰ মি লিটল এ লিটল দ্য লিটল এ লিটল গাইডেন্স ফ্ৰম ইউ উইল বি এনাফ ফৰ মি মাই ব্ৰাদাৰ ইজ ষ্টাডিং ইন ইউৰোপিয়ান ইউনিভাৰ্চিটি ইউৰোপিয়ান ইউনিভাৰ্চিটিৰ ইউ ইউৰোপিয়ান শব্দটো ইউৰ দৰে উচ্চাৰণ হৈছে যদিও ই এটা ভাৱেল যাৰ বাবে ইয়াত এ ব্যৱহাৰ কৰা হ'ব মাই ব্ৰাদাৰ ইজ ষ্টাৰ্টিং ইন এ ইউৰোপিয়ান ইউনিভাৰ্চিটি এছ এছ এল চি এক্সামিনেশ্যন 1999 হি গেভ এৱে মানি হি হেড টু দ্য বেগাৰ লিটল এ লিটল দ্য লিটল হি গেভ এৱে দ্য লিটল মানি হি হেড টু দ্য বেগাৰ তেওঁৰ যিমান টকা আছিল গোটেইখিনি গোটেই টকাখিনিক নিৰ্দিষ্টকৈ বুজোৱাৰ কাৰণে দ্য লিটল ব্যৱহাৰ কৰা হৈছে অফ মাই ফ্ৰেণ্ডছ হেল্প মি মাচ ইন মাই ডিষ্ট্ৰেছ চ' এই চেণ্টেন্সটোত ৰাইট অপশ্যনটো হ'ব এ ফিউ অফ মাই ফ্ৰেণ্ডছ হেল্প মি মাচ ইন মাই ডিষ্ট্ৰেছ আই গট হেল্প ফ্ৰম মাই মাদাৰ দেন মাই ফাদাৰ চ' এইটো কম্পাৰেটিভ ডিগ্ৰীত আছে কম্পাৰেটিভ ডিগ্ৰীত থকাৰ কাৰণে ইয়াতে মোৰ ব্যৱহাৰ কৰা হ'ব আই গট মোৰ হেল্প ফ্ৰম মাই মাদাৰ দেন মাই ফাদাৰ ইউনিয়ন লিডাৰ উইল এড্ৰেছ দ্য ৱৰ্কাৰ্ছ ইউনিয়ন লিডাৰজনক নিৰ্দিষ্টকৈ কোৱাৰ কাৰণে দ্য আৰ্টিকল ব্যৱহাৰ কৰা হ'ব দ্য ইউনিয়ন লিডাৰ উইল এড্ৰেছ দ্য ৱৰ্কাৰ্ছ এইচ এছ এল চি এক্সামিনেশ্যন 2000 আই ৰিচিভড এনকাৰেজমেণ্ট ফ্ৰম মাই পেৰেণ্টছ মাচ মোৰ মেনি আই ৰিচিভড মাচ এনকাৰেজমেণ্ট ফ্ৰম মাই পেৰেণ্টছ মাই ব্ৰাদাৰ ইজ এন চি চি কেডেট এ এন দ্য চ' ইয়াতে খুব সহজ চেণ্টেন্স এইটো মাই ব্ৰাদাৰ ইজ এন চি চি কেডেট হি ডাজ নট ট্ৰাষ্ট ফ্ৰেণ্ডছ হি হেজ ফিউ এ ফিউ দ্য ফিউ ৰাইট অপশ্যনটো হ'ব দ্য ফিউ যিমান ফ্ৰেণ্ড আছে যিমানকেইজন ফ্ৰেণ্ড আছে সকলোকে নিৰ্দিষ্টকৈ কোৱাৰ কাৰণে দ্য ফিউ ব্যৱহাৰ কৰা হৈছে হি ডাজ নট ট্ৰাষ্ট দ্য ফিউ ফ্ৰেণ্ডছ হি হেজ এ বিউজি পাৰ্চন হেজ টাইম টু ৱাষ্ট লিটল এ লিটল দ্য লিটল ব্যস্ত মানুহে কম সময় অপব্যয় কৰে চ' ইয়াতে লিটল ব্যৱহাৰ কৰা হ'ব এ বিউজি পাৰ্চন হেজ লিটল টাইম টু ৱাষ্ট A busy person has little time to waste. 2001, he gave me one rupee note. One, jodiyo o bhawel, tathapiyo or uchcharan word dore huar karone e byabohar kara hobo. He gave me a one rupee note. Can you lend me books? Few, a few, the few. A sentence tooth, a few. ব্যৱহাৰ কৰা হ'ব কেন ইউ লেণ্ড মি এ ফিউ বুকছ হি ইজ অল্ডাৰ দেন হিজ ৱাইফ মাচ মোৰ মেনি অল্ডাৰ থকাৰ কাৰণে ইয়াতে মোৰ ব্যৱহাৰ কৰা নহয় মাচ ব্যৱহাৰ কৰা হ'ব মাচ অল্ডাৰ দেন হিজ ৱাইফ হি উইল ষ্টে হিয়াৰ ফৰ হোৱাই লিটল এ লিটল দ্য লিটল চ' এই চেণ্টেন্সটোত হি উইল ষ্টে হিয়াৰ ফৰ এ লিটল হোৱাইল A little right option ব্যৱহাৰ কৰা হ'ব অফ দ্য বয়জ হেজ ডান হিজ ৱৰ্ক এভৰি চাম ইচ চ' এই চেণ্টেন্সটোত ইচ অফ দ্য বয়জ হেজ ডান হিজ ৱৰ্ক শ্বি হেজ থিংছ টু ডু লটছ অফ মাচ মষ্ট শ্বি হেজ লটছ অফ থিংছ টু ডু
2002 I cannot give you money any sum a little सेंटेंस नेगेटिव हर कारण इते एनी व्यवहार करा हबो आई कैन नॉट गिव यू एनी मनी आवर प्रिंसिपल इज ए मैन ऑफ वर्ड्स फ्यू एफ यू द फ्यू आवर प्रिंसिपल इज ए मैन ऑफ फ्यू वर्ड्स शी डज नॉट गेट मच मोर सम टाइम फॉर स्टडीज शी डज नॉट गेट मच टाइम फॉर स्टडीज My brother is NCC cadet. Yate shuddho option tu hobo NCC cadet. This story is interesting, much more very khub hos bakko very interesting. This story is very interesting. He has to feed his family with money he earns. Teo jiman taka uparjon kore gutei khini takare teo poriyal পরিয়ালক পোহপাল দিয়ে সো এই সেন্টেন্সটো টকাখিনিক নির্দিষ্টকৈ বুজোৱাৰ কাৰণে দা লিটুল হ'ব লিটুল এ লিটুল দা লিটুলৰ ঠাইত ইয়াতে দা লিটুল ব্যৱহাৰ কৰা হ'ব হি হেজ টু ফিট হিজ ফেমিলি উইথ দা লিটুল মানি হি আৰ্নছ 2003 অফ দিয়াৰ প্ৰপাৰ্টি ৱাজ ডেষ্ট্ৰয়ড ইন দ্য ফ্লাড মেনি মাছ মোৰ এই সেন্টেন্সটোত মাছ শুদ্ধ অপশন হিসাবে ব্যবহার করা হব মাচ অফ ডিয়ার প্রপার্টি ওয়াজ ডেস্ট্রয়েড ইন দ্য ফ্লাড হি হ্যাজ টু ম্যানেজ দ্য মানি হি আর্নস লিটল এ লিটল দ্য লিটল ইয়াতে শুদ্ধ অপশনটো হব দ্য লিটল কারণ তেও যিমানখিনি টকা উপার্জন করে গোটেইখিনিরে পরিচালনা করে সো টকাখিনিক নির্দিষ্টকৈ বুজোৱা হৈছে সো ইয়াতে দ্য লিটল ব্যবহার করা হব হি হ্যাজ টু ম্যানেজ with the little money he earns. This is European lady I was talking about, A and the. Yate. N ba A byabohar kora nahoy, da byabohar kora hobo, the European lady I was talking about. Karon lady jonok nidrishto ke dekhua hoise. So, right option to hobo this is the European lady I was talking about. Many guests were invited but only turned up a few. Huddho option to hobo many guests were invited but only a few turned up. Bohu kini otitik mata hoisil tar major kisu hongkhoke aise so a few byabohar kara hobo. We found the house without much more most difficulty. So, yate right option to hobo much difficulty. We found the house without much difficulty. Rajanikanth is called Scott of Assam. A sentence to Scott of Assam. Nidrishto ke dekhuar karone the article byabohar kara hobo. Rajanikanth is called the Scott of Assam. It's SLC examination 2004. This is room I work in A and D. সো ইয়াতে নির্দিষ্টকৈ ৰুমটো দেখুৱাৰ কাৰণে দিস ইজ দ্য ৰুম আই ৱৰ্ক ইন হ'ব শুদ্ধ অপশ্যনটো হ'ব দিস ইজ দ্য ৰুম আই ৱৰ্ক ইন অফ দ্য এপলছ ৱেৰ ৰোটেন মেনি মাছ মোৰ গোটা বস্তু হোৱাৰ কাৰণে আৰু গণনা কৰিব পাৰি ইয়াতে মাছ বা মোৰ ব্যৱহাৰ কৰা নহয় মেনি ব্যৱহাৰ কৰা হ'ব মেনি অফ দ্য এপলছ ৱেৰ ৰোটেন Only applicants were suitable. A few, the few. Yat huddho option to hobo a few. Only a few applicants were suitable. Bohu hongkhok applicant asil, tare kisu hongkhok he upojukto pua goise. I expect only encouragement from you. Little, a little, the little. I expect only a little encouragement from you. The workers decided to form union A and D. Yate A byabohar kara hobo. A etu karone byabohar hobo. Union yar uchcharon ur dore huar karone. Union or uchcharon ur dore huar karone A byabohar kara hobo. The workers decided to form a union. Did you buy bread today? Any, some, many?
इंट्रोगेटिव सेंटेंस हर कारण इते एनी व्यवहार करा हबो एनी ब्रेड टुडे 2005 डिड यू बाय एनी ब्रेड टुडे 2005 ओनली एमंग द इनवाइट इज टर्नड अफ सो इते राइट ऑप्शन टू हबो ओनली एफ यू एमंग द इनवाइट इज टर्नड अफ डू यू हैव books on astrology some any interrogative sentence were karone any khuddho option byabohar hobo do you have any books on astrology you will have to manage with money you have little a little da little yat right option to hobo da little you will have to manage with the little money you have তোমাৰ লগত থকা টকাখিনিৰে গোটেইখিনি মেনেজ কৰিব লাগিব পৰিচালনা কৰিব লাগিব সো টকাখিনি নিৰ্দিষ্টকৈ বুজোৱাৰ কাৰণে দা লিটল হৈছে আণ্ডাৰ গ্ৰেজুৱেট কেন নট এপ্লাই ফৰ দা পোষ্ট সো এইটোত এন ব্যৱহাৰ কৰা হ'ব এন আণ্ডাৰ গ্ৰেজুৱেট কেন নট এপ্লাই ফৰ দা পোষ্ট দা ছ'চাইটি গিভছ ৰেচপেক্ট টু এ থিংকাৰ মাছ মেনি মোৰ দা ছ'চাইটি গিভছ মাছ ৰেচপেক্ট টু এ থিংকাৰ This is not usual happening. This is not a usual happening. Your উচ্চারণ your দৰে হোৱাৰ কাৰণে usual so a ব্যৱহাৰ কৰা হ'ব. 2006 The girl has good qualities, much more many. The girl has many good qualities. Can you help me with little a little da little? ইয়াতে right option টো হ'ব a little money. Our principal is a man of words, few, a few, the few. Our principal is a man of few words. Did you buy orange today? Interrogative sentence were karone, yate some, any, ba many, bebohar nohoi. Some, ba many, bebohar nohoi, yate any, bebohar hobo. Our teacher gave us useful advice. So yate khuddho option to hobo, much. Our teacher gave us much useful advice. Kalidas is Shakespeare of India. A and D. Yate Kalidasok Shakespeare of India boli nidrishto ke dekhuar karone the article byabohar kara hobo. Kalidas is the Shakespeare of India. 2007 he has friends who stand by him. He has few friends who stand by him. Did you have difficulty in finding the house much anymore? So, yate any byabohar kara hobo, any difficulty in finding the house. Interrogative sentence hoar karone any byabohar kara hoise. His brother is university student. A and D-r bhitorot yate khuddho option to hobo A. University yar utcharonor karone A byabohar kara hobo, N byabohar kara nohoy. Jodio U eta vowel. I appreciate even help they gave me. Little a little da little. Yate khuddho option to hobo da little. I appreciate even the little help they gave me. An umbrella is useful thing. A and the article lor bitorot yate useful thing a byabohar hobo. Have you any many few book to read? Have you any book to read? 2008 many guests were invited but only turned up few a few the few many guests were invited but only a few turned up bohu hongkhok otithik matha hoisile nimontron janua hoisil kintu tare kisu hongkhok he aise this is european lady I was talking about a and the article or kuntu byabohar hobo This is the European lady I was talking about. Yar agoteo kunuba eta borkhot ei sentence tu diya hoise. I cannot give you money, any, many, some. Negative sentence hoar karone yate I cannot give you any money byabohar hobo. Any shabd tu byabohar hobo. We found the house without difficulty, much more most. We found the house without much difficulty. Sri Lanka is island. So, khubey hoa sentence, Sri Lanka is an
island. Of the boys was rewarded each every any. ইয়াতে ইচ অপশ্যনটো ব্যৱহাৰ কৰা হ'ব ইচ অফ দ্য বয়জ ৱাজ ৰিৱাৰ্ডেড। মৰমৰ ছাত্ৰ ছাত্ৰীসকল, আজিৰ এই পাঠত 1998 চনৰ পৰা 2008 চনলৈকে হাই স্কুল শিক্ষান্ত পৰীক্ষাৰ ডিটাৰমিনাৰ্ছৰ চেণ্টেন্সবোৰ আলোচনা কৰিলোঁ। মোৰ ভিডিঅ'টো ভাল লাগিলে, মোৰ পাঠ আলোচনা ভাল লাগিলে তোমালোকে অন্যান্য বন্ধু বান্ধৱীসকললৈ শ্বেয়াৰ কৰিবা আৰু মোৰ ইউটিউব চেনেলটো ছাবস্ক্ৰাইব কৰিবা। অহা পাঠত মই 2009 চনৰ পৰা 2020 চনলৈ হাইস্কুল শিক্ষান্ত পৰীক্ষাৰ বাকী প্ৰশ্ন কাকতৰ ডিটাৰমিনাৰ্ছৰ ওপৰত হোৱা প্ৰশ্নবোৰ আলোচনা কৰিম। আজিলৈ ইমানতে সমাপ্ত কৰিলোঁ। ধন্যবাদ। থেংক ইউ ফৰ ৱাটচিং দ্য ভিডিঅ'। থেংক ইউ। হেভ এ গুড ডে'।